Чӑваш наци музейӗ хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне уявларӗ. Ҫавӑн пекех кунта чӑн документ подлинник кунӗ те иртрӗ. Музея кашниех парнепе килме пултарчӗ. Вӗсенчен чи хакли – Парижран Геннадий Ахипе ҫыхӑннӑ материалсен пуххи. Вӗсене Николай Дронников ӳнерҫӗ парнеленӗ. Чӑваш наци музейӗ хӑй те Парижран Айхипе ҫыхӑннӑ нумай материал илсе килнӗ. Вӗсене унӑн тусӗ, пӗрле ӗҫлекенӗ Николай Дронников вырӑс ӳнерҫи, скульпторӗ, издателӗ парса янӑ. Коллекцие Парижран илсе килме ҫӑмӑл пулман. Ҫак ӗҫ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӑшнипе Франци посольствипе ҫыхӑнса калаҫнипе йӗркеленнӗ. Ку архивра Айхин ҫырӑвӗсем питӗ нумай. Вӗсем Францире кӑларнӑ кӗнеке шӑпипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне поэт ал ҫырӑвӗсем чылай. Вӗсенче редакторсем тӳрлетнӗ вырӑнсем те пур. Унсӑр пуҫне каламалла, эпир Дронниковӑн ӗҫӗсене те, Айхине ӳкернӗ ӗҫӗсене те илсе килтӗмӗр. Вӗсен хушшинче унӑн портречӗсем питӗ нумай. Айкин кашни пуҫ капла куҫарнине, кашни утӑмне мӗнле ларнине хӑйсен ӳкерчӗкӗсем ҫинче Николай Егорович кӑтартать. Унсӑр пуҫне скульптура Айкине кӑтартакан скульптура та пирӗн пата ҫитрӗ. Николай Дронников Парижра пурӑннӑ май Шупашкара килеймен. Анчах наци музейӗн ӗҫченӗсем унпа телефонпа ҫыхӑнса калаҫрӗҫ. Архив этот мы собирали с Айги 25 лет. Айхин еткерлӗхӗ Чӑваш наци библиотекинче те, ытти архивсемпе музейсенче те пур. Ку япаласем Чӑваш Республикишӗн питӗ хаклӑ шутланаҫҫӗ. Айхи чӑваш поэзийӗ пуррине пӗтӗм тӗнчене калама пултарнӑ. Вӑл Европӑна кайса Европӑри нумай халӑх умӗнче чӑваш поэзийӗ ҫинчен каланӑ. Тата хӑйӗн поэзине кӑна мар, чӑваш поэзине те ытти нумай чӗлхесемпе куҫарса пирӗн халӑх ҫинчен пӗлтернӗ. Айхи еткерлӗхӗпе кашниех паллашма пултарать. Экспонатсене ҫитес вӑхӑтрах кӑларса тӑратаҫҫӗ. Вӗсем Чӑваш наци музейӗн фондӗнче пулаҫҫӗ. Кам кӑсӑкланать Айги пурнӑҫӗпе, унӑн ӗҫӗсемпе, ҫак Францире тухнӑ кӗнеки мӗнле майпа тухни ҫине камӑн пӗлес килет, вӗсем пурте пирӗн пата килсе ҫак хутсемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов.